Emang lagi musimnya ya, anak-anak pada sakit. Bulan lalu baru sembuh, bulan ini udah periksa lagi. Anak ini emang bandel ya. Sakit aja masih bisa gaya, lihat nih. Ini kita mampir dulu beli mie ayam, katanya mau mie ayam. Mampir lagi beli jajan lain nih. Alhasil kita pulangnya bawa banyak banget nih makanan, mainan.